Shvngbe svng Merry Christmas. Ngà nø lvpat shv́rpà zí tùng yv́ng sòngzv̄n shø̀ng we zòngcè pè Rìnglún Tiqcvwàng ǿngàe. Ngàí nø Màtí 1 tut 18 ciq kèní 25 ciq høq rølv́m íe. Yesu Kristu gø yv̀ngà dang nø yadø íe. Angmè Mari nø Yosep svng dv́nshì bǿì mèpvng angní shìni maq shvzøngshì dvgvp ang nø shànshér pvlàcè taqkèní góngshvng mví we svng dǿm bǿà. Ang chø̀m pè Yosep nø døngman vsvng í nø ang svng shvraqchaq màmvyǿ rvt mvyø̀ni ang svng gòrlv́m dvdv̀m lú ngà wedø ínìgø angí yarì dang dvda mò ke kú kàngpè ang dvzv́r tiq gǿ nø yøpnv́ng taq ang svng dvtanshì nø yadø a lòe. Dawi pvlí pvlaq Yosep mé nà svng vdv́nshìshaq mè Mari nø nvchø̀m mè wáshìlv́m long dang mèdètiqshì ni pà wálv́m wani ang góng taq cv̀mré ríò lòng nø shànshér pvlàcè taqkèní íe. Angí nø angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Kadø íe wani ang dvcìcèrì svng angmaq mvrà kèní chutchv́nglv́m pè nø ang íe a lòe. Yarì shvngbe í yà ngì we nø vkàngpèí kàdvtutshú pè taqkèní shø̀n yà ngà kà dvhø̄m mò we íe. Wekà nø èyv̀ngnøng chø̀myoré vjø̀ng tiq mè nø góngshvng mví lòng nø angcè tiq pè gv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø Emanuel tǿ lú ngòe wae. Wekà nø gvray nøngmaq nvng v̄le wakà íe. Yosep nø yøp yv́ng kèní vshvt ráì kvt kàngpè ang dvzv́rí ang svng dvká mò dø tiqdø chá vcv̄n nò nø wemè svng ang chø̀m mè washìlv́m lushì yà ngì. Inìgø angcè mvgv̀l daqò dv́ngte ang nvng màshúshì angí cv̀mré pè vbø̀ng nø Yesu wa tǿòe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Amen.